Dillai khorsing Engleng Disakreng Arong along Kethom Angdeng Felicitation come education awareness ajai kapaman pon. Jakong poni phai plia ni lakhain ko raisi Borjan constituency angkang Dillai khorsing Engleng Disakreng Arong golf LP school along Kethom Angdeng Kep lapen krehini saplang Angdeng kachapo unduna tumapan karcho lapen loke charlie puchak chirok tok amai kapaman pon. Bangso Maya Long aluhi sarpoman peng pen retired headmaster Joy Singh Timung chopha aluhi aman pen KSA Dillai head branch chunbang Devan Singh Be Dillai youth club chunbang Brojen Hanse DSA chunbang Nobin Rongpi Dillai Radasai Klembang Vijay Singh Engleng SGB Hundor Be GB Saligram Engleng na pen trek jam aluhi atum chitong tum Labangso karcho pon lapen loge charlie kachirok tok amay long tenjing Engleng pensi mai charipon lo lapen sunil Engleng pensi mai ke phalam the lapen aluhi atumaphan ke pachinia por empon lo HSLC lapen HS Angdeng asat lang kachupun duna tumaphan aluhi arideng pen poho pen man kipi lapen nong e pajirpon aduntu aluhi atumalong pen alam thelong Karbi Students Association Dillai Head Branch Chunbang Devan Singh Be pen kaning jipon ke Kicing si loke Charlie akayalong abang putinta kimang abang dovek nang ji. Kimang pon ave leputang te ke pale nang ji adim pale damun it. Ke Charlie akayalong ning keding kachipa bi lapen man kachipi pon seroita akinang sot puta than pon tu. Lapen tu loke Charlie akayalong sai ke claim ke Charlie pon nang ji akinang sot alam sedame retired headmaster Joy Singh Timung penta thanpong. Lapen rong isi pen chirung ponsi non an Angdeng Kethom Felicitation lapen chirok tok amai paman pon longdo. Lasi bang sukar cho lapen chirok tok ajai meg ningkan bang nang biwer pen rong rup ke Charlie a osomaratu nang chilar pon bomsi thek pon longdo lasi ke bang jilangar ni anta lapuson amai bipon bomji buta tenjing Engleng pen herangkia thengno nang pachini dun tu. News report Karbing Longbai. Lapen ki pin itu mangsua ki thomangdeng kechuru satlang ki kechuru kelang satlang ki unkar chu amai pamana kop ngelap hello ji non tumrong kami bang rong son bang he akhai san paprang un thegi phan mati kepuhi hin ase pachirung thek pasi tum mangsu chirung chirek tamme asa tammi paman lo asi kelang yan tammi san paman pon bom lang sematha kechi nek dolo ro pen tammi lapen sumata mix satlang unda phai tam nam bat bom nu tuning pen han pini mang chila mi chetlo first divan kilong ji asonda dulo 59% an klang adulu asi tum si ka success lo si chamat than lo su sayang lek paman pen ki lapen sumata chirung so son si dolo lapen tum ni charong pilu mane sumata chala pilu kapui tami si environment nang dulo sumarum tami chirung lo lasi tum rong sang sik dulo asu paman pon bom la